video kini ko, Unang nio mambuek palai ikan asin bulek jo daun pucuak ubi. Bahan-bahan yang kito paraluan untuak mambuek palai ikan asin tu, tantunyo ado, ko Unang punyo duo ikua ikan asin bulek yang lah dipotong-potong, daun pucuak ubi sacukuiknyo, lado merah bulek. Nah, kalau nio padeh ko diagiah lado padi. Merah sacukuiknyo, ko Unang pakai kiro-kiro 10 incek. Bawang merah, lapan siuang yang gadang ko, oh, yang keteknyo, punyo yang ketek. Bawang putiah ampek siuang, asam kapeh, daun pucuak ubi, jo garam. Yo dunsanak, sabalum manonton video nan labiah lanjuik, jan lupo di-subscribe channel Unang yo dunsanak, jo diaktifkan simbol loncengnyo. Ko nyo dunsanak, palai ikan nasinnyo lah siap dikukuih. Nah, bisa dipanggang atau langsung disajikan bantuak ko bisa juo. Dunsanak, ko jadinyo palai ikan asin bulek jo pucuak ubinyo lah siap untuak dihidangkan. Sampai di siko dulu video Unang untuak kali ko. Jan lupo di-subscribe channel Unang yo dunsanak, jo diaktifkan simbol loncengnyo. Assalamualaikum.